Bwyd ma'n ffein iawn, Gwynedd. Mae'n hegi ar dan, mae'n rhaid i ddweud. O, dwi wedi bod yn rhai hael fel chili, dwch. Dwr sa dda. Watch o'r gres i lawr ni di. Iawn. Sori, Dewi. Pidwch, wy'n hoff iawn o bethau poth. Ydych chi? O, dwi stemio, mae'n rhaid i ddweud. O, y bwyd lle. Trin ni'n chafodd daron y swydd yn Gyrdydd, fed? Dwi'n falch ydy gwirtha chi. Rhain helynt na, yn dren yr had, daflodd oedd ar iechal. Ond dŵr dan bont, di enni bellach. Fyddai'n dica achos newydwch chi orffan o chi. Na, mae dda at ydy, Dewi. Dwi ma'n y byd, gorau yn y byd. Dwi wedi gwrando ar Nigel am i'r abuddio rhag o blinking chili.